Punt kaart Basil Strap 2 tiks, talvesaapad, ilusad pruunid. Nad on siis siledast nahast ja veluurist. Veluuriga on kaitstud siin ninaosa, kannatagune ja sääre ülemine osa. Krõpsud peal. Krõpsusid saab vajadusel lõigata ka lühemaks siit, kui krõpsud jäävad liiga pikaks. Ja neil on villavooder. Nad on membraaniga. Siin on kirjas Tex. See tähendab siis, et mingil määral veekindlad. Ja see keel on ka lõõtsaga siin saapa küljes, et niiskus ei pääseks sisse. Tal on eemaldatav sisetald ja see on alt korgiga, pealt villaga. Tald on selline kummitald ja see tald paindub ka väga hästi. Ja kannaosa on ka üsna pehme.